sana inenkulisine chimboli cha tata ali singikalansete tutukirinkalansense yaye igoro yaye echwinero iramwe mendigeleti go chance igo bona nchetinka manyitinji kindo omwana naendera tinyerora tinko igukende yondo jesayo inga teikende toma tinga negendo kirabe getindi tima yetigendo sengendoki igo tata akamanya kundikinga ngaikwale kuri ngaitata kwagende kuri chimboli akaja akanyora kuri chimboli agachikorigereria akarore chuye ndigeretie ero motegoro ere getutu keri mbere kere about 3 feet bueno akarwa kobo akandangiria tema chimboli kurwa wonjo yo tako tayatinga tante tinga ngawe yigura ngoja kwa saidi bueno ekarante iwa kabire iyo ngachaka kotema chimboli akamenya wante irige kalari irige chinyuma ngorore ari siwe karante ari toji gento kire gurari irige gente kebege kuri abantu ari nyangau ngabora rende ngabi arenge osine chui echui arenge era mai meigore iwete buye era kare rosara ruare koba oro konguna ndure igoro buna mesa nabo ikurara igoro karwa karo changwara ngatinga sajene ne kemoni ke kare kare ne nje kara yero ne karo an kuyero la boro tata nyoro kirie nje na boro tende te mangana tende kare janga e boro tete kore tete katogenda abwe aiga mwaka kyoyorenge ye arenge omwaka 1930 kore miaka erenga iga inde miaka etano nomo kibona igi ese miaka yao yakarigi na kigere na ki bona kitangani na roche kiari ngani usual endonta kanyana ntara manya boyo nganguri kikara abantu igo kero toko beke miaka inga kwarenge miaka etano toira nego chimaiga tokorigera ngaigo korengana na gende kinyorete nigo kweborete mwaka 1925 yes ase kenyore kigakia ya mwamwebi mwamwebi location irioma location ni mwamunari kare location cyari ngisana na yire yani location yabo gitutu ja twari kwa gitutu location yari bari location obasi location machoge location South Mugirango location Wanchare location na North Mugirango location Kona tuanyole memory yao ya chui kubwate miaka etano na moiga Juu kine kamugaliza chinde gia nyaza kwa kokosa keli nza chinde nyolete kia kwa berete kiyangire kikero kwale ngomoke wana naga nete kurisiria tata moke asako kunya makuru tu ari makuru tu igo wariko kunya chiombe awari karanye chiombe twarikinya igo twariko kuragiri na kwa kile kile chinga kicheko kana nyamakoro to ari chinga kichinga choko linya yakura roma myake oyomo kera na goja sita abo bado turachaka school no mwana ole igo mwaka 1932 nikagende kanisa ikuru kunya keiri 1932 kaenda kunya keiri kamenyororo oika ekerondoro la bana lego chana nyanka na seitu na tata menye tore benya ki ya kanisa ya ki ya yarenge ekanisa abantu bayikire barabangi
batari nse ya 100 babwate kinyumba kyabo ororo ikinyumba kyabo abo no watwe inyumba yaba muranero inyumba yaba isukenero inyumba yaba kinyumba cyaba gakanjiro ororo babwate n'abarugi babo